الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So, bihaun, insya Allah, yari na kitaniyu amu in pangadjiun natu' in hikaruwa hadith, amu in kiyawa' natu' dayn di ha kitab-kitab ini. Sarta', insya Allah subhanahu wa ta'ala, dayn ha pagbaya' iban tugut sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin, mura-murahan bang mayan natu' kapahaman in manga maksud sin hadith ha adlaw ha mahapun ini. So, pa manga sila naubus na simulat, insya Allah subhanahu wa ta'ala, urulun niyu man in biya' manga kuwan. So, bihaun, hati niya biya' manga lilayun ta in biya' manga pangadjian ini, ha? Muna-muna, hadith الدعاء عند, ini, إغماض الميت. Duwaa, ha, laung ta ha waktu biya' manga hipirung na. Hipirung na sin amu in tau sung na mapatay, in amu in mata niya. Unu in hinangun sin tau buhi'? Di' katu' kalagihan subay, unu ba ini, educate-un ba, educate-un, hati niya, paingatun niya, pahatihun, in bangsa ta, ha tungud sin manga tau bang mapatay na, pamilya taniyu ba. Hati niya, bang mapatay in manga pamilya natu', ha lawm sin bay, unu in hinangun sin biya' katu' yadtu buhi'. Ha manga sila amu sung na mapatay, atawa nawapat na laung katu'. Ha? Pasal di' katu', dayn ha manga salaggu'-laggu' problema, ha, sin bangsa ta. Bang awn mawapat, iban bang awn mapatay, in mag-ayu ra, mag-amu magparakala', masi na amu parakala' sin tau miyatay, amura in imam. Awn waktu imam na iban sin bilal niya ha masjid. Pag-ubus in pamilya ha lawm sin bay yadtu tabiya' da kuman 100 tabiya' yaun, mag-istorya hadja katan ha lawm yadtu. O, mag-istorya yadtu katan, magkuwan bihan. Ha? Na unu in sarayaw-rayaw hinangun sin kita? Ha? Ha para kaniya. Karna' unu, ipagtangis ta yadtu, di' sa tuud makatabang kaniya. Masawa na? Wala' isab kita imiyan di' magtangis di' manjari. Okay na. In pagtangis, normal yan. Sabab laung in Nabi sallallahu alayhi wasallam, in agi niya na, in atay ini mag-unu siya. Magsusa. Makananam siya unu, kasusahan. Karna' nakalasahan mu yan. Ha waktu nawapat in anak sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagtangis in unu, in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, damikkiyan in Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, waktu nawapat in Nabi, nagtangis da isab in Abu Bakar. Sambil bihadtu in piyamung niya, wa inna, ay bunnal tuud in hati niya, in pag-separate mu dayn kamu', ya Rasulullah. Hati niya in nalawa' na kaw dayn kamu', ha karna' in ikaw nawapat na, na tantu tuud in yadtu, kiyananam namu' kasusahan. Hati niya, kiyananaman namu' yadtu in susa ha lawm sin pangatayan namu'. Hati niya normal yadtu, normal. In tau kalawaan, kalasahan niya, bang mawapat, bang malawa', asal na in ain, mag-unu siya? Magtangis. Magtangis in mata. Magsusa in unu. Unu in magsusa? In pangatayan. Dari na sabab yan. Pagka in mata magtangis, in pangatayan magkasusahan, magdukka, magkasusahan siya, sabab sin tau kalasahan niya, masuuk dayn kaniya, nalawa' dayn kaniya. So, unu tuud in pinakamalaggu' matabang sin biya' katu' buhi' ha tau amun yaun na siya nawapat na? Ha? Hati niya unu tuud in pinakamalaggu'? Na amu ini, in subay taniyu kuwanun. Hati niya ingatun, iban subay natu' pangadjiun. Awn kaibanan tabiya' yaun kumawa' imam. Ubus pasaran niya na, imam na in magsambahayang, iban sin magkatan. O, sawa na? In siya way umatud sadja bihayan. Ha. In umatud, umatud na hadja. In magtangis na, tumangis na hadja. Na ampa in tau yaun, kalagihan niya iban kagunahan niya in unu, in duwaa taniyu. Amura kuman yadtu in matabang ta malaggu' ha tau sung, in tau nawapat na yan. Amura kuman yadtu in pinakamalaggu' unu, tabang ta kaniya. Pasawa na? Amu yadtu in pinakamalaggu' matabang mu kaniya. Na, di' siya mag-istorya ka. Laung, hisiyu nawapat, na madtu katan. Pagkadtu katan pa nawapat, mag-inum hadja kahawa. Ubus kahawa, awn pa ma, yaun na nagkasusahan in tau miyatay, gumanap pa sin kasusahan, pasal sin na magpakaun kaymu. Ya. Ha? Ampa na magproblema in tau. Laung niya, hawnu, kawa' kamu madtu kuwan, kahawa, kawa' kamu madtu kuwan. Na ampa pag-ubus, liguun na sin imam, saputun na. Magsambahayang na, pasaran, imam da iban bilal, imam sambahayang. Na in manga amaun, in katan pamilya, in manga apu, in manga anak, yadtu katan, timambay, naglingkud-lingkud. Subay na kakitaan, tanggungun na biya' na pabasa, kumawa' biya' magtanggung. Na di' ta da isab yadtu hikapasusun kanila, sabab sin awam sila. Sangkan kita ini, hati niya manga di' ba ta kahatihan. Masawa na? Nawapat hi ama' mu, madtu da hadja kaw ya. Di' misan kaw maingat dumuwaa pa Tuhan Rabbul Alamin. Di' misan kaw mangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawapat hi ama' mu, nawapat hi ina'. Pila hadja dayn ha manga kaanakan. Hi ina' nila, hi ama' nila, nalawa' miyutas dayn ha dunya ini. In hinang yadtu. Naglilingkud, lumingkud hadja biya'. Ampa mangannal biya'. Ampa kagunahan yaun in unu. In duwaa mu. Agad kaw lumigu' bang kaw mabaya', agad lumigu' bang kaw mabaya' makalawag pahala' biya' laggu' sin bud Uhud yaun. Bulawan. Miyagad kaw nangligu'. Na. Pag-ubus miyagad kaw nagsaput, nag-unu ba ini? Nagsambahayang kaniya, another na isab hambuuk bud. Bulawan. Na miyagad pa kaw nangubul. Pila bud na? Tu bud na. Na bukun, in pagtawagun ku kaniyu bud ini, bukun sa ini bud sibi'-sibi'. Bat bang niyu kita' in bud amun piyag-iyan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, qirat pagtawagun niya yadtu. Na biya' laggu' unu ba in bud. Na bulawan yadtu katan. Na biya' hadtu in pahala' sin tau hat sadja miyagad limigu', miyagad nagsaput, nagsambahayang, ampa miyagad nangubul. In laggu' na sin makawa' niya pahala'. Ha, magbihadtu sa hininang niya. Na in kita buhi', awn pinakamalaggu' mahinang ta. Awn malaggu' mahinang ta pa tau miyatay. O, awn malaggu', pinakamalaggu' mahinang ta. Na yari, hindu' ku kaniyu in duwaa ini, hapalun taniyu, hapalun niyu, misan hisiyu-siyu in muna dayn kātu'niyu, kaingatan natu' bang unu in hinangun natu'. Ha, kaingatan natu' bang unu in hinangun natu', sa' wayruun makatantu hambuuk dayn kātu'niyu ini, in kitaniyu ini ha lawm sin ini. In kitaniyu ini na automatic ha lawm surga' na. Bukun kita ini biya' sin manga sahabat, amun Rasul in simaksi' kanila in sila tau surga'. Misan da kalupahan ku in sahabat yadtu, kalupahan ku sadja. Amu in awn hambuuk nawapat, pag-ubus simambung in Aisha radiyallahu anha, yadtu na, nawapat na laung niya in babai hi kuwan yadtu, andu' yadtu na siya, himali-hali. Imiyan hadja, himali-hali. Laung sin Rasul, iyan in Aisha, sarta' nag-ama in Nabi, biya' sin amu in kadtuun ta biya' manga diyugalan yaun, sin bichara yadtu. Laung niya wayruun makatantu in siya yadtu himali-hali. Wayruun makatantu. Wayruun makatantu in siya yadtu, unu, himali na tuud siya, hati niya pagka nawapat na siya. Ha? Unu, himali na, natantu mu in pagwapat niya ha lawm sin kubul, himali-hali na tuud siya. Makatantu kita, humali kita marayaw, bang kita nakapas sin pangasubu ha lawm sin kubul. Bang kita nakapas sin pangasubu ha lawm sin kubul, sarta' nasalamat kita, na yadtu ampa kita matawag sin paghali marayaw. Awn manga Bisaya yan manga magkawapat sulatan san rest in peace. RIP, rest in peace. Sin nagsisirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dayn ha sabab yan. In kagunahan, ha, in panghindu' sin Nabi, paparuwaahan. Bang mayan in tau yadtu, in kiyaawnan niya, na ampunun da siya, taymaun da in amal niya, lugay niya di ha dunya, na tayma' da katan duwaa. Ini panabang ta ha tau miyatay. Hipangayu' ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyatihan na. Bukun na jin, mag-atud na hadja kamu yan, alaw, ay ka. Awn da laung niya imam, yan da in Bilal. Na imam da iban Bilal pasaran. In anak magulang sambil pamanghu' yaun katan. Wayruun hinangun. Na hangkan in biya' katu', sawpama, mahinang na kaw ama', mahinang na kaw ina', na hinang educate ta tuud in anak mu parkala' agama. Sa' misan kaw malawa', awn dumuwaa kaymu anak. Misan kaw yadtu na ha lawm sin liyang lahad mu, awn mangayu' andu', "Ya Allah, hi ina' ku yan na tayma' in amal niya, ampuna siya." Hi ama' mu, amu da, "Ya Allah, yan na hi ama', wala' na di kamu. Andu' tayma' in amal niya, tayma' in katan hinang niya, lugay niya di ha dunya. Ampuna in pardusahan." Hisiyu in makahinang yan? Amura in tau. Amura in tau, uy, na maglagi' yadtu duwaatan. Mangayu' kitaniyu pa Allah, bang man in siya iyampun na. Bang man in siya tiyayma' na in katan hininang. Na in hadith ini, hadith dayn kan Ummu Salama, radiyallahu anha. Qalat, namung, hisiyu in namung, hi Ummu Salama. Laung niya, دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nakasud in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hati niya madtu pa lawm bāy nila. Nakasud in Rasul sallallahu alayhi wasallam, madtu pagsakali, pagsud madtu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, وقد شق بصره فأغمضه ثم قال. In tau amu in nasud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam yadtu, sung na mawapat in amu in Abu Salama. Bana sin Ummu Salama. Na sung na siya mawapat. Ha? Sarta', in pangatud niya, amu matatay ini, in tau bang mapatay, tumtuma niyu, ha? In tau amu in sung na mapatay, in pangatud ta ini, ha, in pangatud ta ini, tumtuma niyu bichara ku yan. Kananaman natu' da bang kitaniyu sung na mapatay. Biyayta' sin Nabi. In mata ini, amun hadith kiyabayta' yan, شق بصره. In pangatud ta ini bang sung na mapatay, malawa' in kusug niya bukun biya' sin amu in jus in pangatud ta amu in buhi' pa kita. Pasal igun sin Allahu Ta'ala in ghita. Yadtu in ghita, in amu in nakatatampan ha mata ta. Kakitaan mu in wala' mu bakas kita'. Kakitaan mu in wayruun mu bakas kita' lugay mu buhi' ha dunya. Hangkan in tau sung na mapatay, in tau sung na mapatay, ha bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ini, laung niya, إن الروح, bunnal tuud in nyawalihan, إذا قبض, apabila maig na siya, hati niya matangsu' na in nyawalihan yaun, dayn ha jasad, ha, mig na in nyawalihan ini, dayn ha jasad ta, mig na in ruh, mig na in nyawalihan ta yaun, dayn ha jasad ta, unu in bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, تبعه البصر. In mata ta ini, urulun niya bang harap pakain in nyawalihan dumagan. Ay mata ini, urulun sin mata bang harap pakain dumagan, إلى أين يذهب؟ إلى أين يذهب؟ Bang harap pakain dumagan in unu? In mata yaun, urulun yaun sin mata bihan. Bang siya yaun na ha naja, yaun na siya ha last sin kabuhi' niya. Ha, nag-utung bisud na siya sin napas niya. Sung na siya mapatay, in mata taniyu ini, ha? Kumahagad kaw iban sin di', kananaman natu' ini, kananaman natu' ini. Amu ini in last, nanamun natu', before mugtu in napas natu'. Na urulun sin mata bang harap pakain dumagan in nyawa yadtu. Urulun niya. Na in kiyasuran sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in tau nawapat yadtu ha lawm sin bāy sin Ummu Salama, in mata niya biyubulat bihan. Biyubulat. Hati niya, unu ba ini? Nabubulat, ba nabubulat? Sakali awn sa itum-itum sin mata ta yan. Ha? Na nakakadtu pataas. Ha, nakakadtu pataas biyan. Ubus in biya' puti' na kuman in biya' di' nakapindu'. Na imiyan in Nabi, ibunnal tuud in pangatud sin hambuuk tau sung na mapatay, bang hiig na in nyawalihan niya dayn ha jasad niya, urulun sin mata bang harap pakain dumagan in nyawa niya. Na in hinang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagsud niya madtu pa lawm, yunu niya in mata sin amun tau nawapat yaun, piyatambul niya bihan. Kasi nabubulat bihan na, piyakuan niya. Piyaunu ba ini? Piyatambul. Unu in hikmat, unu in wisdom, bat di' kumangi' in amun mata sin amun tau yadtu amun kuan. Hati niya, piyatambul niya na hula'. Bukun isab, Dihilan mu na magtuy, bang awn nawapat biya' biyulat in mata, na laung in tau yan sisiksa'. Mahilig ba kita ini magguni-guni dayn katu' ini? Mawasag in trip taniyu. Oh. Mawasag in guni-guni ta. Ha? Di' na kaw makakita' tau nawapat. Unu ba ini? Amun nangangangkang bihan. Laung mu sisiksa'. Mayta' di' mangangkang, manawapat na kurente. Ha? Na ubus in kita ini mataud in biya' manga amun trip ta ha tau kuwan. Mayta' kita ini mataud trip ta, sabab mahilig kaw magpangita' amun sa movie sin manga Malaysia yaun. Amun siksa' kubul. Na, mahilig kaw, di' ta mahukum in tau ha biya' yadtu kahalan. Di', wayruun makaingat sin hakikat mu. Bang unu in diyatungan mu, malaingkan tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang unu in hal mu, puas kaw nawapat di ha dunya. Wayruun makaingat katu' ini kaw tau surga' kaw, atawa kan tau narka' kaw. Hangkan ayaw kaw mag-us-us, ikaw in maghukum ha tau yaun, laung mamangi' sa ini. Bukun biya' yadtu. Masawa na? Sa' pangayuan ta duwaa pa Tuhan Rabbul Alamin, bang mayan. Bang mayan. Mura-murahan, insya Allah. Kiyahatihan niyu na, manga kababaihan? Na amu yadtu in maksud. So, bunnal tuud in nyawalihan, apabila matangsu' na siya dayn ha jasad sin manusiya', urulun sin pangatud, murul in matay yaun. Ina dumagan, in unu, in nyawalihan niya. Na in mata ta, laung sin manga ulama dayn duun ha lilayan sin hadith, duwa in maig kaniya. Muna-muna didtu ha waktu kaw amu in maig na in nyawalihan mu matangsu' na. Muna-muna, quwwa, kusug sin pangatud mu. Sabab na in kita, bang kita ini maladju sana, masawara kuman, clear, ha? Na bang kaw sung na mapatay yaun na kaw ha nadja. Ha? Amu nagtara na napas in tau. Bukun sa in, wayruun sa in pakialam niya didtu ha amu nag-asang yadtu ay. Sabab in siya nahihilu ha waktu yaun. Pasal in tau masung na mapatay, Rasul sallallahu alayhi wasallam tuud in namayta'. Ha, إن للموت, ay bunnal tuud in kamatay. Ha? Bunnal tuud in kamatay, landu' tuud siya, hati niya amu in makahapung, makahapung. Hisiyu nagbayta' yan? Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in namayta', sin hati niya makahapung, in unu, in kamatay. Takada? Awn nagkuwan kaku' ini, nag-video call ini. So, amu yadtu in maksud. Amu yadtu in maksud. Dayn ha sabab yan, in mata ta ini, maig siya ini, in nakatatampan kaniya. Awn man niya nakatatampan ha mata ta. Ha taynga ta yaun, awn nakatatampan. Hangkan di' mu kakitaan in manga malaikat, di' mu kakitaan in manga amu in, biya' manga wala' mu bakas kita'. Di' mu yadtu kakitaan. Na in tau sung na mapatay, hiig yadtu sin Allahu Ta'ala in biya' manga awn nakatatampan ha mata ta yadtu. Nasabbut da isab sin Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'an, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Hiig namu' na laung niya, in nakatatampan dayn ha mata niya, in pangatud niya ha adlaw ini laung sin Allahu Ta'ala, ha, basar, in basar, in pangatud niya ha adlaw yaun, latus dakbas na. Hati niya, kakitaan niya in wala' niya bakas kita'. Na mayta' niya kakitaan, awn sa malaikat yaun na. Kakitaan mu in manga malaikat. Amu kun ka. Na bang kaw bar-iman da pa Tuhan Rabbul Alamin, na unu in bayta' sin Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'an? Ha? إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل، تتنزل. Hati niya magnaug niya, ugi' in kamalaikatan katan madtu pa bar-iman, amun sung na mapatay yaun na, kakitaan mu na bihan. Pasal ha waktu yadtu bukisan na sin Allah in mata yaun di na. Kakitaan niya na in amu in nakatatampan, wala' mu bakas kita', kasaksian mu na. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha continue sin ayat yadtu, umiyan in manga malaikat kaymu, ألا تخافوا ولا تحزنوا. Ayaw kaw mabuga'. Kita'. Mayta' yadtu, sabab mabuga' sa kita. Wayruun sa tau maisug, magkuan-kuan. Hoy. Ya hanggaw na hadja, mahanggaw, masusa. In kabuga' niya na bihadtu in hal niya. In kiyasusa niya isab, pamilya niya, kalasahan niya, ina' niya, ama' niya, sawpama miyuna siya, atawa anak niya, atawa asawa niya, alta' niya, bay niya, sasakatan niya, yadtu simud katan yadtu in kasusahan ha lawm sin pamikil niya. Na yan, ألا تخاف, ayaw kaw mabuga'. ولا تحزن, ayaw na kaw masusa, ayaw kaw mahanggaw, iban ayaw kaw masusa, laung sin manga malaikat kaymu. Sa' gam man, pagkuyag kaw, أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Pagkuyag kaw, sabab mayta', na magtuy na kaw iyanun sin malaikat. Dahun kaw pa surga', amu in hula', paghulaan mu, amu in jiyanji' kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya biya'. Kiyahatihan niyu na. Hangkan na in kita ini, in mata ta ini ni'mat dakula'. Ha, ni'mat ini dakula'. Sa' tiyampanan ini sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ha supaya kaingatan ta, in biya' manga mattan tuud in kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Sabab misan ta wala' kita na nagmamabuga' kita pa Tuhan. Bat in tanda' niya yaun da kaw himihinang, timitindug sin pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' kaw yan nag-ibadat? Ha karna' baya' mu, kabayaan mu maampun kaw sin Tuhan, karidaan kaw sin Allah Ta'ala, hangkan na kita ini nagtuyu'. Kita' niyu ba in pagpantuyu'? Nagpangadji' na kita ini, misan naghulas na, naglaul na, nagkatan na, way da pakialam taniyu, sabab in hangad hulat taniyu kaampunan niya. In kabayaan natu' pahala' hitungbas niya. Misan biya' diin in baya' mu matug, sarap sin kama mu, sarap sin aircon mu, sarap sin tutugan mu, sin habul mu, sin katan. Sa' pagdungug mu sin الصلاة خير من النوم, sin lapit adlaw, in sambahayang mas labi marayaw dayn sin matug, timindug da kaw sabab sin baya' mu maputus sin kaampunan sin Tuhan. Masawa na. So, amu yadtu in maksud. Amu yadtu in kabayaan. Na amu yadtu in kabtangan sin Nabi. Na laung sin Ummu Salama nagbayta' sin hadith, فضج ناس من أهله. Sakali, nawapat man in Abu Salama yaun, in hinang sin manga tau ha lawm sin bay, tama na sin paghinangun sin di' katu'. Bang awn mawapat, in hinang, in maana sin فضج ناس, in maana niya amu in صاروا بصوت شديد. Hati niya, in tingug sin manga tau ha lawm bay, similawak bihan, ha? Timilahak sin tingug niya, nagpakusug bihan, nag-asang, nagdukka, nagkuan katan. Biya' yadtu in kahalan. Awn sa manga tau magtangis biya'. Ha? Magsilawak, mayta' ka ini? Mayta' kami-kami pa, in taud na sin miyatay, mayta' aku pa, mayta' bukun pa aku in kiyawa'. Awn sa manga bangsa ta bihadtu, bang mawapat kanila. Mayta' laung niya bukun pa aku in kiyawa', mayta' bukun pa aku in miyatay. Mayta' pa laung hi kuwan, mayta' pa laung hi kuwan. Hati niya ini magrida. Na ini marayaw, di' ini marayaw. Bukun ini karayaw, di' ini manjari. Ha, kamat. فضج ناس من أهله. Nagsimilawak, hati niya, piyakusug ba in suwara sin amu in manga tau kiyamatayan niya ha lawm bay, nagsilawak madtu na nga, ya waylana, namungmung bihan, nagkaginisanan. Amu makabichara na lukat lambing in kaibanan bang awn nawapat. Bukun ka bihadtu in manga kaibanan bangsa ta. Na unu in agi sin Nabi, فقال, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير. Kita'? لا تدعوا. Laung sin manga ulama dayn duun ha lilayan nila, manunjuki. Manunjuki. Piyanglangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in hinang ini. Aw magsilawakan kaw, magtubtub kaw, mamung kaw, mayta' biya' ini, mayta' in musiba dimatung kamu, mayta' kami, mayta' biya' ini, mayta' biya' yadtu katan. Manunjuki pa piyanglangan yadtu sin sara'. Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ayaw kamu magpangayu' pa ginhawa-baran niyu buat malaingkan marayaw sadja. Hati niya biya' da sila hinduan sin Nabi, ayaw kamu magpamung ligaw. Bukun kamu misan, mayta' kami in kami pa, mayta' in kuwan bukun aku pa, mayta', awn sa manga bangsa ta bihadtu. Na in daakan sin Nabi, ayaw kamu magbichara bihadtu, ayaw. Sa' gam man in hipamung niyu laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إلا بخير, buat malaingkan marayaw sadja. Marayaw. Kita' ba in piyagsipat sin Allahu Ta'ala bariman ha lawm sin Qur'an? Unu-unu in musiba dumatung kanila, problema dakula', mawapat na ka, mabrangkap na ka, maunu na ka, unu in hipamung nila, إنا لله وإنا إليه راجعون. Bariman yan. Awn nalawa' kalasahan niya tuud sin pangatayan niya. Sa' pagtali'-pagtali' niya, misan dayn siya mapatay, hipamung, إنا لله. Ay bunnal tuud in kitaniyu ini dayn ha Tuhan da Allah. وإنا إليه راجع, magbalik da kitaniyu katan madtu kaniya. Na humanung na isab in atay yaun. So, kaingatan niya, misan in siya yaun, mamalihang na, mabugtang na, mapatay. Kiyahatihan na? Na bihadtu. Na dayn ha sabab yan subay taymaun, magsabar. Magsabar kaw. Karna' di' magpak kaymu in musiba. Ayaw kaw magbichara mangi'. Ayaw mu pamungmungan in Allahu Ta'ala, mayta' pa kuwan, mayta' pa in, ubus bang ikaw in kugdanan, di' kaw mabaya'. Iban pagkiyan mu, bang kaw nasakit, awn sa tau, bang nasakit na, "Lo, bang aku pauliun ini, pakuanun ku na tu." Lo, ya Allah, bang aku dihilan mu ini kusug, dihilan mu na aku kusug balik, biya' sin kaina tagna', sumarak ka na aku ini. Magsambahayang na aku, magbago na aku, pero huli na ang lahat. Hindi pa huli ang lahat kapag magsisisi siya, hati niya magtawbat pa siya, hati niya way pa siya miyatay, makapag-ibadat pa siya. Bang man siya niya, wala' pa siya nawapat. Sa' amu in piyag-iyan ku rin, di' amu magpamung ligaw, ha? Ha? Awn sa di' niya matayma', nawapat in kuwan. Di'. Di' niya tuud taymaun, di'. Di' tuud siya mabaya'. Na mamung siya ligaw, mamung siya bichara mangi'. Sambil makabichara na sin kalima, kabtangan kufur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in manga tau biya' ini, awn hambuuk hadith, nabayta'. Amun di' magrida, in awn musiba dimatung kaymu, sa' meaning kaibanan maggirit biya' na sin tamungun. Awn sa tau, ha? Maggirit sin tamungun, magdubdub bihan, magkakal sin, ha? In kaibanan, bukun ka bihan. Liyangan yaun sin agama. Liyangan. Ayaw na kaw lumiyu ha pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa kaw mag-unu. Bang kabayaan sin Tuhan in ikaw, in yan, in kiyalukis kaymu. Di' na kaw mabuhi', karna' way na bistahun rijiki' kaymu, naubus na in rijiki' kiyarihil kaymu. Dumatung kaymu in malakul maut. Ha kabayaan sin Allah Ta'ala. Way makataga, way, way. Way makapagbaya'. Misan mu pa kiyawa' katan in 100 doktor ha lawm sin Sambuwanga ini. Ampa kaw nagpajaga-jagahi niyu aku, bang aku makananam-nam, uwati niyu aku. Di', misan na in doktor yan mabugtang da. Tawiya' yan 100 tawiya'. Mapatay ra siya. Kiyatihan niyu? So, amu yadtu, in agi. Mayta' yadtu kaw di' pabicharahun mangi' ha waktu awn mapatay? Mayta' kaw di' pabicharahun mangi'? فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. Karna' laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud in kamalaikatan ha waktu yan, يؤمنون, pag-aminan nila bang unu-unu na in bicharahun niyu. Na bang kaw nagbichara pa tau miyatay mangi', ubus ampa iyaminan sin malaikat. Ampa bang in malaikat umiyan amin, mustajabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taymaun sin Tuhan Rabbul Alamin. Na hangkan na. Bang awn tau mapatay, awn tau ha lawm bay mapatay, bukun kita magbichara ha luug lama. Bukun kita magbichara sin mangi'. Bukun kita magsabbut sin mangi'. Sa' unu in sasabbutan ta katan, marayaw katan. Mayta' yadtu marayaw? Sabab amu yadtu in bayta' sin Nabi, in malaikat katan, aminan nila. Umamin sila, amin. Aw magbichara duun, "Du, in tau yan, landu' tuud in dayaw sin pangaddatan niya, lugay yan buhi', in aku yan, malaggu' panumtuman ku kaniya. In siya yan nagbiya' ini kaku', in siya yan nagbiya' ini kaku'." Amun tau nakaminsan mura natabang, sa' hinang niya tu buddi pa lawm pangatayan niya, ha waktu kaw nalawa', landu' tuud timangis in pangatayan niya. Sarta' piyangayu' niya pa Allah in karayawan nahinang niya kaymu bang man tungbasan kaymu sin Allahu Ta'ala. Na aminan niya tu sin malaikat. يؤمنون, aminan niya tu laung sin Nabi, sin manga malaikat, على ما تقولون. Kiyatihan niyu na. Na hangkan manga umawapan, andu' pangayuan ta duwaa. Bicharahan ta malingkat, bicharahan ta marayaw, kabtangan malingkat, kabtangan marayaw. Bihadtu. ثم قال, ampa namung in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Unu in piyamung sin Rasul? اللهم اغفر لأبي سلمة. Kita'? Ya Allah, tiyuwaahan magtuy sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Biya' ini in amu manga tau magpamisita bang awn kamatayan. Biya' ini in panghindu' sin sara'. Katu'taniyu bang awn tau mapatay ampa kaw madtu tumiwaw kumita'. Ha? Laung sin Tagalog, nakikiramay kaw. Bukun kaw nakikiramay, biya' sin pagpakiramay sin manga Bisaya. Bang sila magkadtu na, inapasun pulutan katan. Oh, magkapi tayo, way lagi. Mahangkakarut kahawa in naubus ha lawm bay. Piyagkapi sadja. Na ampa in kagunahan, duwaa. Bang kaw didtu na ha lawm bay, sabbuta in karayawan sin tau yaun. Pamungan katan in duwaa marayaw, mayta', sabab i'tiqad ta mayta' sin Nabi, in malaikat ha waktu yadtu, ha lawm sin bay katan yaun, Aminan niya katan in bichara marayaw. Aminan niya tuud katan. Ya Allah, ampuna hi Abu Salama. Piyangayuan sin Rasul. Ya Allah, ampuna hi Abu Salama. وارفع درجته. Ya Allah, angkata in darajat hi Abu Salama. Ya Allah, angkata in darajat niya في المهديين. Angkata in darajat niya didtu ha adlaw gana-gana. Ha adlaw akhirat. Ha, angkata in darajat niya, piyangayuan sin Nabi. Ampa siya imiyan, واخلفه في عقبه في الغابرين. Ha? In maksud sin amu in واخلفه, hati niya, piyangayuan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, duwaa, in amu in tau, amu ini Abu Salama ini, laung niya, "Ya Allah, bang mayan," ha, bang mayan. Karna' didtu hadith, in maana sin ghabirin, dayn di, laung niya, amuna in الباقين من عقبه. Hati niya amu in manga panubu' niya nakapin, puas dayn kaniya. Hati niya, piyangayuan niya duwaa, bang mayan, ha, bang mayan, in katan sin amu in. Ha? Nakawa' niyu? Kiyahatihan niyu na? Dungug kamu, dungug kamu. واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله بالدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. قال: حتى تمنيت أن أكون ذلك الميت. Ha? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam hadith, amu in kiyabayta' ini, bang mayan, in katan sin amu in mapuas dayn kaniya. Amu in manga panubu' niya ba? Panubu' niya. Hati niya in عقبه amu in ذريته. Amu manga panubu' niya. Hati niya manga anak niya kiyawin niya, manga apu' niya kiyawin niya. Amu manga katan panubu' niya. Hati niya piyangayuan niya yadtu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam duwaa. Bang man in sila ini katan, hati niya, amu in, biya' manga kumakkal, tumaktak sila. Ha? Ha hinang pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Sarta', واغفر لنا, iban ampuna kami ya Allah, laung sin Rasul. وله, iban sin siya. Ha? Ampuna kami ya Allah, iban sin siya, amu in manga dusa niya. Hati niya manga pardusahan niya hinang niya mangi', bang man yadtu ampunun kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul yadtu in namu, وأبدله دارا خيرا من داره. Iban ya Allah, andu' gantii in hula' niya. Gantii in hula' niya mas labi marayaw dayn sin hula' niya di ha dunya. Piyangayuan niya yadtu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Gantii ya Allah in hula' niya, amu in bini niya di ha dunya, gantii sin mas labi marayaw didtu ha adlaw akhirat. وأهلا خيرا من أهله. Iban ya Allah, gantii in pamilya niya sin mas labi marayaw pamilya niya duun ha adlaw akhirat. وزوجا خيرا من زوجه. Iban gantii, ha? In asawa niya sin mas labi marayaw dayn sin asawa niya di ha dunya. Hati niya asawa niya didtu ha adlaw akhirat. Piyangayuan natu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. وأدخله الجنة. Iban ya Allah, pasura hi Abu Salama, pasura siya pa lawm surga'. وقه فتنة القبر, iban ya Allah, lappasa siya dayn ha panandas ha lawm kubul. Lappasa siya dayn ha panandas ha lawm sin kubul. وعذاب النار, iban ya Allah, lappasa siya dayn ha siksa' sin api narka' jahannam. Namung hi Ummu Salama, قال, laung niya, حتى تمنيت أن أكون أنا ذلك الميت. Ha sabab sin lingkat sin duwaa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha tau miyatay yadtu, in lingkat sin kabtangan bichara niya madtu pa tau miyatay yadtu, hangga laung niya, nakaangan-angan aku, in mabaya' na aku laung niya, in mahinang biya' sin mayat yadtu. Nakaangan-angan in tau yadtu nakarungug sin duwaa sin Nabi ha tau miyatay yadtu, imiyan siya, bang man, sana laung niya aku na sadja in mayat nawapat yaun. Sabab sin lingkat sin duwaa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kaniya. Na hangkan na, in kitaniyu, bang kitaniyu, kunu-kunu madtu bang awn tau sung mapatay, hapalun natu' in duwaa ini. Hapalun natu' in duwaa ini. Na bang kaw di' maingat mag-inarab, tausuga. Tausuga. Pasawa na? Na bang kaw magad sumambahayang, magsambahayang mayat, amura hapala, mas labi marayaw bang mahapal mu in duwaa ini. Sa' na kiyarihil ku da in maana. Maana hantara magbalik, ha pagkuwan taniyu, ha? Subay niyu yadtu hapalun. Sabab in ama' niyu malaas na. Hi ina' natu' malaas na. Kunu-kunu waktu in sila muwi' magbalik pa hadarat sin Allah. Unu in pakukus sin anak? Hitabang niya pa maas niya bang bukun amura in duwaun niya in maas niya. Bang man in siya, hi ina' kan ama' ha lawm sin kasannyangan. اللهم من مات منهما, ya Allah. Hisiyu-siyu na in muna mawapat dayn ha duwa maas ku, hi ina' kan ama'. Andu', ya Allah, hisiyu-siyu na dayn kanila in muna sa di' kaingatan sin anak. فاجعل قبره روضة من رياض الجنة. Hinanga in kubul hi ina' ku halaman surga' dayn halaman sin surga'. Ha? فاجعل قبره روضة من رياض الجنة وأمده بالروح والريحان والنور والإيمان. Duwaa sin anak. Ampa in duwaa sin anak pa maas niya, tataymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hi ama' niyu, kan ina' niyu, kitaniyu katan taga maas, na kunsum ku ni sa in sila tumakliad da isab biya' sin apu' taniyu, amun maas nila. Na in kitaniyu isab gumanti' mahinang ama' sin anak natu', mahinang ina' sin anak natu', baktula in anak mu marayaw, misan kaw malawa', awn makapangayu' duwaa kaymu. Tabiya' batus tabiya', not all laung sin bahasa. Bukun katan. Pila sadja dayn ha manga kamaasan nahinang professional in anak nila, doctor, nurse, engineer. Bukun katan, ha? Awn manga professional taga panghati ha agama. Awn manga doktor makaingat, makahati, sarta' taga pangadji' ha agama, bukun sila yadtu lamud didtu. Sa' in piyag-iyan ku ini, way nagpakialam sin agama, sarta' in maas, wayruun misan nakapikil, piyapangadji' in anak, lugay sin kabata', sambil lima, sambil nahinang professional, sambil nahinang busy ha work ha hinang niya. Dunya na sadja in piyaalup pa anak niya, na nawapat man in ana in ina', nawapat in ama', di' kaingatan sin doktor bang unuhun niya in ina' niya. Liguun, saputun, pangayuan duwaa, sambahayangun, kubulun, di' kaingatan sin anak niya, hinang niya professional, di'. Sa' siya kumaput imam, kumawa' bilal, kumawa' imam, kumawa' bilal. Ampa niya dilan sarak ka sa mataud na in sin niya. Sa' amun siya mismu tag-ama', tagdapu sin maas, di' niya kagausan pangayuan in maas niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? Sa' wala' na-educate in anak pa agama, lunlun pagdunya sadja katan, in piyasud pa utuk sin anak. Kiyatihan niyu na manga manghud, na mura-murahan, bang man magbarakat in pagpangadji' natu' ha mahapun ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, didtu ku na sadja patubtubun. Mahuli niya, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.